Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pemuai Islam tak pasti di serlai. Tengah ini yang jual dal merian sedai ambi kayok untuk kuyok untuk sembahyang. Jadi yang dah hai tha dam bay sembahyang mui tram terlalu terata yang mien wudu cibun sen. Ban sembahyang Allah tentu jauh. Jadi ban ada pun lekla nak nong bab ni ku bab tim pram sedai ambi kayok untuk sembahyang. ហើយនៅក្នុងបបនេះគឺមានមេសអាឡាហ៍ជាច្រើនដែលជ្រក់នៅក្រោមបបនេះដែលមេសអាឡាហ៍ទី1គឺនិយមនៃរបស់វុឌុហើយនិងក្រិតក្រមរបស់វុឌុអញ្ចឹងនិយមនៃជាលក្ខណៈភាសាវុឌុគឺមានន័យថាការជ្រះស្អាតឬក៏ការមានអនាម័យអានេះនិយមនៃជាលក្ខណៈភាសាដែលឡែកបើនិយមន័យជាលក្ខណៈច្បាប់ គឺមានន័យថាការប្រើប្រាស់ទឹកទៅលើអវយវៈដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានកំណត់មកមុខដៃទាំងពីរក្បាលនិងជើងទាំងពីរតាមលក្ខណៈពិសេសដែលច្បាប់បានកំណត់ក្នុងន័យគោរពចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡានេះគឺជានិយមន័យជាលក្ខណៈច្បាប់ចឹងនិយាយជារួមថាអត្តន័យចង់សំដៅទៅលើថាការលៀងអវយវៈដែលអល់ឡោះបានកំណត់ដោយលក្ខណៈលៀងជាលក្ខណៈពិសេស ហើយថិតនៅក្នុងការគោរពអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាព្រោះយើងដឹងហើយថាការយកទៅសម្បាយ៉ាងគឺជាអ៊ីបាដាតជាការណាក់អ៊ីបាដាតយើងត្រូវធ្វើទៅតាមការកំណត់របស់អល់ឡោះនិងរ៉ាសូលរបស់ទ្រង់គឺនៅពីយើងមូហាម៉ាត់ឌុនសុលឡាហ៍អាឡៃហិវ៉ាសាឡាមទាក់ទងនឹងបញ្ហាច្បាប់ហុគមនៃការយកវុឌុគឺចាំបាច់សម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់មានវុឌុហើយចង់សម្បាយ៉ាង មានន័យធម្មតាកាលណាអ្នកចង់សម្បាយ៉ាងហើយអត់ទាន់មានវុឌុទេអ្នកនឹងសម្រាប់គាត់គឺវាយឹបត្រូវតែយកទៅសម្បាយ៉ាងត្រូវតែមានវុឌុហើយនឹងអ្នកដែលចង់ធ្វើវ៉មានន័យថាធ្វើវ៉ដែលជុំវិញកាបាគឺជាអ៊ីបាដាតមួយដែលអល់ឡោះកំណត់មកត្រូវតែជ្រះស្អាតមានន័យអ្នកដែលដើរជុំវិញកាបាគឺអ្នកដែលត្រូវជ្រះស្អាតចឹងត្រូវតែមានទៅសម្បាយ៉ាងចឹងសម្រាប់គាត់គឺគាត់វាយឹបត្រូវយកទៅសម្បាយ៉ាង ដូច្នេះដែរអ្នកដែលប៉ះពាល់អល់កុរអានគឺត្រូវតែមានទៅសម្បាយ៉ាងចឹងវាជាការចាំបាច់សម្រាប់គាត់ត្រូវតែយកទៅសម្បាយ៉ាងមិសអាឡាហ៍ទី2គឺនិយាយអំពីផោះតាងដែលបង្ហាញអំពីភាពចាំបាច់នៃវុឌុហើយបុគ្គលណាជាបុគ្គលដែលចាំបាច់ត្រូវមានវុឌុហើយពេលណាជាពេលដែលត្រូវមានវុឌុនេះឯងចឹងនៅក្នុងមិសអាឡាហ៍ទី2នេះទី1គឺនៅនិពន្ធបានលើកឡើងអំពីផោះតាង أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون មានន័យថាអោបណ្ដាអ្នកដែលមានជំនឿនៅពេលណាដែលអ្នកក្រោកទៅសម្បាយ៉ាងមានន័យថាអាចចង់ទៅសម្បាយ៉ាងចាប់ប្រាំសម្បាយ៉ាង ហ្វាវស៊ីលូ វុយូហាគុម ចូលអ្នកលាងមុខរបស់ពួកអ្នក វ៉ៃឌីគុម អ៊ីលាល មារ៉ាហ្វិក ហើយនឹងដៃរបស់អ្នករហូតដល់កែងដៃ វ៉ាំសាហូ បិរ៊ូស៊ីគុម ហើយអ្នកត្រូវជូតក្បាលរបស់អ្នក وأرجلكم إلى الكعبين هاي نن لين جين ربانة رحو دال نيكول نيكو جي
chúng nói như đứa coi chi ở vậy giờ vẽ tại trang máy chơi tài liệu đôi giờ vậy là dương ma tổn thất được nóng đi dùng đây ở mạnh mình ai nhớ được biết chi là hạt đội trên vì bẩn túc là bảo Allah của sùng hoàn trả lại Allah ban bẩn toa trên tay và anh tuân tùng dù nụ bờ còn đây không cả là đây để của nẹt miền dù nụ Phật tòa hờ ru cho nẹt mình tức sầm ạc luôn sầm ác âm tư dù nụ của anh Wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal gha'id aw la mastumun nisa Hai basan je knong karanai nek chheu pu nek min chngeu rue pu nek kampong dae chob robol thua damnae khong pe thua damnae rue ko pu nek bantou bang bat chung thong aw la mastumun nisa rue ko pu nek ban rum samvah chmuoy propon robos khluon fa lam tajidu ma hai pu nek rue tak ban dae mai chmre sraat ampi praka teng ah ka dai yu te sambai yang kdai bantou bang kdai rue ko mun tuk samat ampi junuk kdai ban ae min te fa tai yang ma mu sa'idan tayyiba cho pu nek tai yang mong ne tai yang mong dai prai dai prak dai dai saat ne da samrat samrat junuk tuk famsahu bi wujuhikum wa aydikum min tai yang mong ke Allah ban prai tha cho pu nek chun mok robos pu nek hai nang tai robos pu nek ampi vì ấy ông biết đây đại sao được ngày chứ biết đây là tại giờ món cứ nhưng đừng hãy thay khi chuẩn mốc hay nước đây là còn ngày ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj Allah mình chẳng ao nhà ai chụp ca lục mạc đi có bát tát Allah chẳng chụp đẹp sự mạc của nét hay nước đặc bay trung bồng pin nhìn điện mặt vui chơi ở của nét sân không tham của nét chết sầm này cả ao quân chụp bộ Allah của Subhanahu wa Taala chứ biết đây là căn căn đây là những ao tức những prat đây chụp được tức chúng ta xin bảo lãnh đạo cùng nói thật trớ tại rồi tất cả ban tôi bây giờ cả này nè cả đó cứ lùng ba nhưng mà Allah đã biết rằng Allah mình chọn ở miền cả lùng ba sản phẩm này trên thì cứ chi hoàn toàn để bằng hàng nhập phí rồi biết đại lữ co vậy giờ vậy để trớ chuẩn bị sản phẩm lữ co rồi biết đây tại giờ mống nông nông phí lại dương ở miền tất nông dân của anh đã lo được gia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah yaqbalu Allah salata min man ahdatha hatta yatawadda. Allah mencam Allah tidak menerima salat seorang pun sebelum wudu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah yaqbalu Allah salata min man ahdatha hatta yatawadda. Mini tha Allah nang men tutul yok sembahyang robos bokol na muoy dai vi khoy te lu trang ta vi yot tuk sembahyang san. Hai ko ijma ulama khmien ana muoy patisat dai banghai tha ka yot sembahyang nu men men chi chbab dai keu ot te. Mneak mneak ulama na krai ko yol tha yot sembahyang keu je lakkhana chbab tang ah. Chẳng dùng tam phát tăng cứ bằng hành trạng Quran bởi tu rồi Allah hay những hadith và sáng tạo bằng Nabi Muhammad SAW hay những cái ai cập hiệp này sẽ xin nạp tu Islam chung bình thà cả dương tư xung bài giảng cứ dịp lọc cả chẳng bánh ta cả dương tư xung bài giảng và dịp lươn này nè cả dương tư xung bài giảng và dịp lươn này Muslim đó là dụ cổ bà dụ a kỳ miên smart day cổ Quran nếu bên na để quạt trong sầm bảy giáng, rồi quạt trong thứ ibadat nào mỗi đại cùng nói ấy, miền tây sầm bảy giáng chỉ một, anh nói chăm anh, lên bộ quân đi, tới tây vô tây sầm bảy giáng, ta tây sầm bảy giáng, tây vô nếu bên này, cứ nếu bên này cho lô tu sầm bảy giáng, rồi có bộ quân lên quạt trong thứ từng vớ đại pháp ban cùng nói thật là miền tây sầm bảy giáng, rồi liên lạc hàm nam tha trong tòa vào, trong sách Quran, trong di kiệt. Chẳng ấy nữa là những người thật là nóng bậc ca đấy cua tầm biến được trăm bách tầm biến được sự bảy giáng chẳng khi nào để quật trong bậc tầm bát bậc ca núc rồi có thưa từ vừa núc cứ quật trở tầm biến được sự bảy giáng hai có mình biến ca cùng nọt ông pi tệ tôn được bảy nhà ca cỏ vấp rồi có ca bạc của Quran rồi vô sự bảy giáng mong đi mình ban từ mong núc rồi có sự bảy giáng rồi vô mong đi khan từ mong núc cứ ở đây áo để cho sự bảy giáng cứ vô chấp bên nào của bạn này យើងអាចយកទៅសម្បាយ៉ាងឬក៏បកគលខ្លះក៏ថែរក្សាទៅសម្បាយ៉ាងក៏អត់ឲ្យខូចទេសម្បាយ៉ាងមកក្រុមហើយបន្តមកសម្បាយ៉ាងអ៊ីសាតទៅមកទៀតរោងចាំគាត់ពន្យាពេលរហូតដល់សម្បាយ៉ាងយកបកគាត់ទៀតសម្បាយ៉ាងវិទៀតសម្បាយ៉ាងសុណាត់ផ្សេងផ្សេងដែលមាននៅក្នុងច្បាប់គាត់ប្រើទៅសម្បាយ៉ាងតែមួយនេះគឺអត់មានមានរីកឲ្យតែគាត់យកទៅសម្បាយ៉ាងជំរះសម្អាតទៅតាមគោលការណ៍ច្បាប់របស់អ៊ីស្លាមហើយគឺគាត
trâm trâu đồ bọt xâm bà giang tức xâm bà giang chân tức xâm bà giang trâm trâu luôn ra tại tình bùi nè đôi chân đại Islam
ជាអ្នកដែលមានស្មារតីគ្រប់គ្រាន់ជាអ្នកដែលមានបែងចែកខុសត្រូវជាងវាថាអ៊ីស្លាមបើសិនជាអ្នកដែលមានស្មារតីរបស់សម្បាយ៉ាងអត់សោះទេអត់ត្រឹមត្រូវទេពោលគាត់ខ្វះលក្ខណៈដែលអល់ឡោះប្រោសសិទ្ធិដល់គាត់ក្នុងការយកសម្បាយ៉ាងគឺអ្នកដែលមានអ៊ីស្លាមដូច្នេះដែរអ្នកដែលមានស្មារតីត្រឹមត្រូវជាអ្នកដែលខ្វះសិទ្ធិនេះវាគាត់ចរិតឈួតគឺយកទៅសំកាយយកទៅសម្បាយ៉ាងមកគាត់អត់សោះទេអត់ត្រឹមត្រូវ អ្នកដែលចេះបែងចែកខុសត្រូវមានន័យថាដល់អាយុចេះដឹងថានេះខុសអានេះត្រូវអានេះខុសអញ្ចឹងអ្នកដែលនៅក្មេងកូនក្មេងគឺគាត់វាធ្វើសម្បាយ៉ាងគឺមិនចាត់ទុកថាជាការនេះគឺបែបតំត្រូវទេប៉ុន្តែការហាត់រៀនរបស់គាត់ជារឿងមួយដែលត្រូវប្រខាត់មួយរឿងឬគាត់លក្ខខណ្ឌទី2គឺនិយមធម្មតាទង្វើអ្វីដែលជាលក្ខណៈអ៊ីបាដាតគឺយើងធ្វើត្រឹមត្រូវលុះត្រាតែយើងមាននិយមនបីបានបញ្ជាក់ សម្រាប់ការនិយាយជាលក្ខណៈទូទៅសម្រាប់ឥបាដាមួយមួយថាអ៊ីនណាមលអាមាលវិនិយរាល់ទង្វើទាំងអស់វាអាស្រ័យទៅលើការនិយាយការតាំងចិត្តធ្វើការតាំងចិត្តសម្រាប់ឥបាដាទុកដឹងខ្លួនដល់ខ្លួនដល់ត្រូវធ្វើអញ្ចឹងគេថាយើងយកទៅសម្បាយ៉ាងយើងដឹងខ្លួនថាយើងយកទៅសម្បាយ៉ាងណែមិនបាច់ស្រែកមិនបាច់នៀតដល់ចេញឡើយគឺនឹកដល់ក្នុងចិត្តរបស់យើងក៏តែយើងដឹងថាយើងធ្វើនេះទង្វើអីឥបាដាអីអានេះជាការស្រែកមិនមែនជាការមួយល
đại biểu sầm đại chính, rồi cả số sầm đại chính, cứ ăn miệng đi. Vì là vì dương Muhammad từ soi sầm lặng. Chắc riêng lại xa mỗi thứ, nó không chặt niết, nó không chặt. Còn tại dương chặt đam niết hai số Bismillah hay là bậc cao xem xem đại dương tới phứ. Tại tôi đồng bằng nhà sunat chung với không không sát thân kia là cái gì sự bây giờ nữa. Cứ dương chặt đam kia tại mà đó lại mình biết ấy của vị đường đi. Của ca đại đăng luôn là dương phơi đi. Không đây thì dương tới sự bây giờ anh đang chỉ cần gì. Thứ bảy, sarat sas bổ độ cứ trong miền tịch sa đôi đời dân lên làng thằng nào mà tịch sa cứ tịch phổ hiện nào về sa luôn về hai về ai chưa sầm an đã tây ba tiền anh đang bán tịch sa đại dân tàu vô mà phá phá nông cái chụp đấy sầm an đại dịch. Thứ bốn, cứ dân tàu tại sầm chung muốn được cho tôi sầm bài giảng dân tàu tại thôi giờ nào cả đó ở với đại vì ai thôi ở đang xe tức mình nói máy tàu tại giờ chạy nó tàu giờ chạy đôi nhạc lá cứ miền chọc cá những đài để xả cá những sên sấy chọc cá những rồi để người chết cứu cá mình ai thua ở tên nó chưa cho sáu bàn tiền chẳng cần ai mình cho đó sáu cái sự bây giờ mà giờ nó gọi sạch đôi khi đây năm đô thông minh rồi vào tháng năm liệp phải cho nó sẽ tới nè cứ lực tức mình chưa cho là phải cho những cá như tôi sự bây giờ gọi sạch thì mình sạch thì chẳng cần lại như cái dân cua tự động lâm thà trên cầu của thiên đường bát mình tinh thà sầm rạp sực rệt hết cứ trong lòng mình giác trong cuộc bệnh này đi chuẩn cả tộc tài luôn khó khu hết về nó mọi ít vấn đề mà luôn nó bị nợ sạch rồi ấy đại ca như thế sầm rạp sạch chứ dân liệp năm của chó có năm của chó chỉ kiệt chua đây mình ai thưa ở tức chỗ đó cái chỗ đó sầm bàn đi nè cái chỗ hàng lớn đấy kia chạm mắt như thế đấy ở tức kiệt nó vì chắc bằng cái này chính là chua đã được băng bị lơ mình ai ở tức kiệt bán tức sầm rạp như ở sạch đi chẳng biết này khi nông phê là dân trong lùng o luôn hô phi ở quay đây cho bạc cũng nọt móc hay mình mơ tới cả lạc xã phê về địa bảo vĩ hay dân tôi xung bài giang hay dân mình bán vô trên trí đúc tức xung bài giang mà dân ở xã thì cả nà tôi xung bài giang ở xã dân đăng hay xung bài giang mà dân ở xã đây hay mà xung bài giang mà dân ở xã cứ dân bán rồi bất nữ ở dân sang nó bạc cả mỗi đợt thống đó hốt đó lô lâm bạc lạc hà bộ cổ lúc chênh vì Islam tiền đoàn mình đặt vấn đề tiếp rằng istijmar ở istinja miền này thà trâu chùm ra sầm ăn cả na dưới bật tô bóng nhưng trâu chùm ra sầm ăn chẳng bật sân thì dưới bật tô bóng hay ăn chùm ra sầm ăn thế nhưng cho tôi sầm bay ăn sáng thế tôi sầm bay ăn sáng thế chẳng còn lại đi đôi đại dương ba động lực này hơi nó không bị liên môn thà cả chùm ra sầm ăn Islam cứ trâu dùng chuyện tất cả một phần rồi đang bay bật to tới thôi ibn đặt chùm của Allah đôi cả này đi cứ trâu dùng tôi sầm bay ăn quan mua là miền này thà thưa chọc cái gì miền này thà liên ở vệ giờ vệ bôi hái và to mà liên ở vệ giờ vệ bôi tiết muốn nâng ở vệ giờ vệ muốn để dựng liên đi sụn ô là mang lại là cầm nón thành tầm sụn chắc thọ mà đai để cho tôi sửa bài giảng cùng mà đó nè đai thay cho tôi sửa bài giảng liên bộc hài niệm thay liên bộc hái sapi mình toàn liên lại tục là hốt đòn buôn đòn này tì là hốt đòn sụn bốc mang một liên lại cứ cùng mà đó nè chứ cả đấy đi ô là mang mà đai là lẽ khăn đai ai cứ sửa bài giảng sát lúc ra thì dựng vô ở vệ giờ vệ bôi hái và to mà vô ở vệ giờ vệ bôi tiết thì và to còn tay mình men rồi hô đòn nhọc chẳng vài tháng mình toàn là nhọc mục mình toàn
cần là chọn liềm sụp mò liềm tay kẹp các ba chiều liềm và toàn về chiều chiều cài được ca đại dương thái phương tám đồng nai bảo vi vì vua thọ mà đã tức đại được tức đừng bục hơi rồi tức đại được tức đại hơi đại cài được sự bài giảng như với cùng rồi được suốt nè bên mình nghe thì chương trình phương tám tam đồng nai bảo vi vận tải mình bình dịp về rồi hồi đó suốt là về cho mình một tí ắt tập cứ tam lùng đập lùng nổi cái yếu tố số ba giang cứ từ vô tao một năm một nói đôi ở vậy đâu Allah mình chạm vào mình chạm vào liền bốc liền đáy chuột cơ bắp hay liền chừng mình ai khác và cần liền hơi liền đáy hơi bạn vẫn là chuột bốc tọ mà liền chừng chừng hai bạn mà chuột cơ bắp ở tì ai nhận định quân bạn lớn là khác bạn đừng lớn là ngọc bì lại khả quyết đá đầu về đầu về liền và tọ cả một ngày trong cái đó cứ ở vậy giờ vậy đây Allah bảo liền cứ từ liền từ miền tây ha đây là tàu liên cứ tàu liên mà xong này chưa là tàu liên cứ tàu liên mà xong nè mình ai dừng chút bạn thì cái còn lại là tàu chút cứ chút còn lại là lo ở liên cứ liên cho nên cứ chia lệ khăn là tiện tôi đồng bạn nhà dùng cái sự vật dạng mùi trầm trớ lúc ra thì cho đôi lệ khăn đôi nhà bạn riêng rõ hàng lứa đại chỉ cả lực lang của bọn sát nạo tuổi Islam vẫn chốt lòng phi đồng biên này cả lệ khăn này cả trong trời xâm rạp cả dân tức xâm rạp cho tìm chứa dương miền ca dương tổ đắc hay xó lắc đưa mê riêng tổ chứa dương nền dịu phí thân ta bạc ca chạm bạch cho hạ ta phở rập tu xâm rạp dương vụ tục nâng cư miền ạch lạc nâng dân lưng lương dương vần tổ nông mê riêng ích ổng phí bạc ca mập trô bạc ca xâm rạp xếm xếm chung bình bánh hạ ca dân tức xâm rạp xó lắc cho nên chúng nên mà ở mê riêng cơ rõi cứ chung bình bánh hạ bắt đầu bắt đầu với anh hạ ta wa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.